Koupab. Tiou, ala drama la. Depi ki to'nn vini, Miss Pinset nepli trouv zip ki ti ena lor EasyPack. Koinsidans? Mo pa krwar. Eski to responsab disparision zip lor EasyPack, Senyora Miss Pinset? On a commencé du mauvais pied, je crois, non? Nou koumans move lipie. Personn pena lipie isi. Li krwar li pou vinn fer lalwa isi. Non, mo pa pou kile. Mo pa pou kile. Lezami, mo ena enn sirpriz pou zot. Enn test sirpriz. Montre mwa a ki pwin zot konn mwa e a ki pwin zot kontan mwa. Me to kone a ki pwin nou kontan twa, bebe. Montre mwa. Bann zenes dir cringe, non? Yep, cringe, ole! Sanzman dekor. A vou. Mo'nn prepar enn slam. EasyPack, se enn poule konzele. Li napa kol kole. E nou servi bout ki oule. Ole! Bravo! Si mo ti ena lame, mo ti pou aplodi. Efe sonor, silvouple. Mo prezant zot enn ti sketch lor EasyPack. Ma, mo fin, ki pe fer pou manze la? Mwa, mwa. Nou'nn konpran. Se enn zanfan ki pe gagn fin. Pa gagn traka, mo tifi. Ek EasyPack pena gaspiyaz. Mo swazir zis bann bout poul mo bizin. Mo kwi, lerla dan 30 minit mem, to ava aret win, win. To ava manz a ta fin. Vwala. 30 minit, otan vit! Bravo, Karay! Kisannla prosin? Mwa! Mo prezant zot enn tour de magie an oner de EasyPack. E pou sa, mo bizin enn volonter. Miss Pinset? Ouh, sa ki bon sa! Montre li! Ek tou sa bann dimoun ki otour mwa la, kifer linn swazir mwa? Pou tou seki linn fer, setadir pa gran soz, li pou kone ki apel mwa. Zordi, mo tour de magie, ce sera enn lanse de kouto. Oh. Lanse kouto pa mazik sa. To anvi fer volonter? Non, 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 madam. Bon, kot sa nou ti arete?